original, yo no vi ninguna banda. Está re fuera de foco, boludo, esto. Foco. Che, si fuéramos famosos nos sorprenderíamos. La verdad, ya estarían apurándose para... En realidad nos están sacando fotitos por ahí. ¿Dónde estamos? ¿Dónde estamos? Llegamos al aeropuerto de Puerto Rico. Estamos en el aeropuerto de Liniers. Lo grandioso de este aeropuerto es que donde esperás hay colectivos que te llevan a tomar el avión. Vos podés saber, bueno, esta es nuestra primera visita a la Argentina. Toda la revista que nos dieron. Queremos avisarle que nos fue bien. Tocamos Very bueno, 5 muy- meses, tocamos muy bueno. 5 o 6 veces. Y con esta semana volvemos a nuestra tierra, que es 25 de marzo. Mayo. Filmadísimo. Los vasos, ¿no? ¿Qué es eso? Los 4 vasos y los 4 integrantes. Llamá papá que, che, papi, ¿tenés los boletos? ¿Aquí tienes las entradas? Lo di. ¿Dónde lo pasamos? No los Lo teníamos. tengo acá yo. Están en el bolsillo de adelante. Arriba. Estamos en los minutos previos. Roichu Barcelona. Vamos de gira por el mundo. ¿Hace todo lo ilegal? ¿Hasta los dos o solo la ¿No? Dice que está por allá. No lo vamos a poner. Se paró la banda. Ahí va un ser humano. La odisea del señor Gabriel Che, mirá, tiene el pantalón uno más arriba que el a otro. comprar. ¿Qué? Yes. Somos los más lindos de esta nación, ¿se dieron cuenta? Macho, tenés que aflojar un poco, vení. Nos van a sacar a la mierda. Lo juremos con gloria, lo juremos con gloria, a morir. Vamos, equipo. Hay equipo, hay equipo. Hace lo que puede, ¿no? Algunos relatores de fútbol, Se van a vender pancho a la terminal. ¿Quién es? ¿Quién era? Lo digo yo, Gabriel André, 30.667.623. ¿Quién era? Titi Fernández, en persona. Nos seguimos encontrando con gente famosa acá en la terminal. Parece un programa de televisión. Sí, sí, por todos lados. Es impresionante. Yo me estoy deleitando mucho. Por allá, en la ventanilla, hay un parecido. Ustedes ven. Pero no es un parecido, es el real. Es Juan Di Natale. Señores, ¿Quién es? ¿usted? Juan Di Natale. ¿Quién lo dice? Lo dice Gabriel André. Documento 306677623. Y con ese parecido nos vamos yendo. Chao. Vamos, chicos. Sí, sí, bien. Ah, Pacho. Pasajeros de Pullman de Belgrano con destino a La Barría. Con horario de salida 13:10. No. 13:10. A ver, preguntale. 14:30, dice, ahora. ¿Pero de Liniers? Sí. Uy, esta... ¡Hola, chica! Esto sería bueno. Creo que no nos van a dejar subir. Con destino Salta. Con horario de salida 15 horas. Moviéndose en plataforma 6, micro 6200. Se va. ¡No te vayas, Tomo! Che, preguntale por la duda,
¿No pasó? ¿Eh? ¿Se fue? Nos bocharon. De nuevo. Basta de filmar a la chica de chaleco que se va. Pasajeros de Pullman de Aeroplanos Piso 25 de mayo, horario de salida 14:30, tomar ubicación plataforma 8, interno 70. Somos lo único, crote. Ah, no. Pasajeros de Pullman de Aeroplanos Piso 25 de mayo, horario de salida 14:30, tomar ubicación plataforma 8. No, pero metete ahí, Pancho. Metete, vente acá adelante. Venía a San Rafael. Pero después, pará, después de la... Arreglá. ¿Cuánto va a quedar? Este es nuestro. Este asiento solo, ¿verdad? 34 atrás. Bueno, estamos yendo a 25 de mayo. Recién llegó el bonde con una hora de demora. Se pudrió todo. Un poco, pero vamos para Ahora, adelante. ahora es frita. Por fin. Y acá, ahí, está todo el frío. Con el calor interno de la banda, este frío de aire acondicionado. Con el calor de la banda. Estamos como feo. Pancho está que ahí. ¿Qué va a ser Tini? ¿Qué pasó? Terminal de Quebec. Esto es como la caja negra, ¿viste? Cualquier cosa. Está todo documentado acá. Queda.